Croeso i'r Ffair Aeaf ar fore dydd Mawrth, a dyma ni gyfle i fynd o amgylch y cynnyrch a rhai o'r sylwadau. Yn gyntaf, yn y gacen neu deisen i'w roi yn anrheg i gymydog, Nen Davies Cangen Bro Tryweryn. Yn yr ail safle, Megan Richards Cangen Felin Fach ar cylch. Ac yn drydydd, Catrin Lewis Cangen y Bala. Diolch i'r rhai nath gystadlu ac ymddiheuriadau mawr i'r rhai fiodd heb drydan a wedi methu dod ar ceisiadau lawr. Yn y gystadleuaeth nesaf, eitem D, eitem gwyn, eitem ni ddi a gwyn, neu gallu'r gynnwys y lliw ychwanegol, a croesoriad anhygol o gystadlaethau wedi'n cyrraedd ni. Fel gwelwch chi, mae cysgodion ar amryw o'r eitemau yn y sied bore yma. Ond mae dipyn yn gynhesach yma. Cymaint o eitemau amrywiol, o fagiau i glistogau, i anifeiliaid, cyfareddwr, tedi annwyl iawn, pob math o grefftau wedi dod ynghyd, a'r gystadleuaeth yn un arbennig iawn eleni. Gobeithio bod rhai o'ch chi'n medru dod lan heddi i weld yr holl gystadlaethau, ond os nag ych chi, gobeithio bod hwn yn rhoi rhyw fath o ragflas o beth sydd wedi ymddangos yma. Cain lythrenu, nodau clustau, sampleri, peintio, brodwaith, gwaith celf cain iawn. Ac yn y safle gyntaf, gwaith les bobyn arbennig iawn gan Nesta Edwards o Gangen Llanfarian yng Ngheredigion. Yn ail, Rhiannon Roberts o Gangen Llanrug, ac yn gydradd drydydd, Meinir Roberts o Gangen Llwyndyrys a Marian James o Gangen Llanfer Careinion. Ac ymlaen wedyn i'r gystadleuaeth clustog. Clustog yn adoligaidd, unrhyw gyfrwng, unrhyw faint, unrhyw siap ac unrhyw grefft. A newn ni ar wyb heibio'r clustogau. Eto cystadleuaeth arbennig iawn, amrywiol iawn. Dwi'n siŵr bod chi fel fi yn rhyfeddu at yr holl wahanol eitemau sydd wedi cyrraedd y gystadleuaeth eleni. Cofiwch gystadlu flwyddyn nesaf, byddai'n braf iawn cael mwy o gystadleuwyr bob blwyddyn. Falle bod rhai syniadau fan hyn byddech chi'n hoffi efelychu, a rhai crefftau newydd i ddysgu. Cofiwch bod croeso i chi ymuno gyda ni ar y cyrsiau crefft sy'n cael eu cynnal bob pythefnos. Dydd Sadwrn yma, byddwn ni'n gwneud seren allan o bapur.
Ac yn gyntaf yn y gystadleuaeth, mae Sharon Jones o Gangen Penrhyn Coch. Yn ail yn y gystadleuaeth, mae Meinir Robert Cangen Llwyndyrys. Ac yn drydydd yn y gystadleuaeth, mae Delyth Jones o Gangen Penrhyn Coch. A dyna'r clustogau. Ymlaen yn awr i'r gystadleuaeth ola, sef cystadleuaeth crefft eitem yn ymwneud â cherddoriaeth. Eto amrywiaeth eang iawn o dechnegau wedi cael eu defnyddio, doliau yd, chwilio. Dyma ni nôl yn y gystadleuaeth crefft eitem yn ymwneud â cherddoriaeth. Felly, newn ni fynd o amgylch y cardiau. Y llyfr ddath yn trydydd gan Eirley Savage o Gangen Llanelwy. Y bocs atgofion teuluol sy'n llawn cerddoriaeth ddath yn gyntaf gan Mim Roberts o Feirionydd. Yn ail, daeth y darn hyfryd yma o waith gan Marian James o Gangen Llanfer Careinion, a mae yna amrywiaeth eang iawn yn cynnwys gwaith papur, gwaith croesbwyth, ac yn gydradd drydydd, mae'r moderator hyfryd yma gan Nesta Jones o Gangen Llanuwchlyn. Amryw o gardiau cyfarchion yn ymwneud â cerddoriaeth. Ambell i moderator arall. Carden hyfryd. Mygydau sy'n addas iawn. Moderator arall. Cardiau'n gyfarch arall yn y fan hyn. Draw â ni wedyn i lun mewn ffrâm.